Akuhe entebe mushutamise bambi. Nahisi oku akwekoza noshusha ngu takagyendaga omu takisi. Da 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 reeba obutesi. Yeah. Kachaini noyenda barakushutamisa omushaija noyeyiya towa viatu okakiine. Muraganisa ngu ku ariba anshobiize akanshaba okusaasirwa, ndamusaasira. Kandi ninshaba Ruhanga ngu atwebembere ebi ebi nkugamba ntakabigamba aha bwa kamera just kwonka mbigambe birikuruga aha mutima gwangye. Kandi nindaganisa kurya ebyokurya bye byona ebi aranteekyere omu kasheeshe omu ihangwe kyakiro nkabirya nkarya ebyokurya ebyo kandi ebyokurya bikampa obusingye kandi naanye nindaganisa kuguma nimpakasa esente nkazireeta nkazimuheereza kandi nimanya ngu buri kintu kiine obwire bwakyo kwonka nimbashaba obundi otakaguma norinda tukaba twine omuntu akagira ngu takwenda kitanda kiri ahansi y'emitwaro etaano ngu nanda ekya miriyoni hati kikahikaga so obundi nobaasa kurinda bingi oremwe kubihikiriza kandi really ku orikuba otaine mukazi na waaba nokora sente ba celebs baingi nibakora sente nyingi kwonka nimanya ngu waaba otaine mukazi esente ezo okuzikonturoringa nikurema na munonga waaba otaine mukazi w'omutima esente ezo okuzikwata nikurema so Beekwatekwatwe tugaitwe abagaitsirwe tube baingi kandi ku turaagaitwe tube eky'okureeberaho bareke kuguma nibamanya ngu ab'ensongozi niki n'abayaaye n'abaki yes tibatagaitsirwe ngu n'abayaaye boona kwonka ahabw'okubaasa tuhikiirize ekiragaano eki tikikwetaagisa bintu bingi okukira n'omutima na Ruhanga waawe n'omukundwa waawe. Gange nibanyeta Esther Tumina Akiiki. Ninsiima omusaija wange Muheereza Valentine okunyihamu baingi kiro kinu kurora yampa empeta egi. Kandi nimuraganiza kumugonza muno nja kumugonza. Buri mbaire nimugondeza busa kaso hati obu yampa empeta obu yanyihamu baingi ninja kumugonza. Nimuraganisa kumugonza muno. Nimusiima. Akeshongoro akarimu vibe ya kachina Itwe tumwakiire. Gavana mureete mpora kwatamu bureki. Oh yes, mwemere twakire abagore. Owateera omu ngaro very normal otebeekaine mbwenu. Bareete Engineer Javan ready okukona ahansi. Valentine tugumizemu. Yeah, bwanyima y'ebishushani nibaza kutahamu. Yes. DJ teera ekishushani ekyeshongoro ekyo eky'abagore baakushaba batyo bataahemu. Ab'okuteera engaro mutemu n'akaruuru. Valentine na Esther, Itwe twena abari aha, okushemererwa kwaitu kube kw'amazima, tube abantu abaryaguma bari hamwe nabo omu rukundo yaabo ehikiriire. Hati nitukushaba eizooba eri oriheza omugisha eby'okunywa byaitu n'eby'okurya byaitu, omu iziina rya Patri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Amiina. Mwebare. Iguru reero zahwayo mukabona kushutama. Yes, mushutame. Ah, Mukuru muheereza, ikiriza nkusiimire abaana aba abakukwatira akatimba. Omu magara gaabo mbaba baza omu testimony permanent mbaba eh, tubagyenda naiwe aha meeza shi. Abaana mwimuke tubaterere omu ngaro z'amaani. Thank you so much and congratulations. Kachaina nitukimanya ngu omu kika kyanyu, omu ruganda rwanyu, omu bu orikukorera, omu bu waakuzire nabo, tihaine arikubaasa kwakiira omukazi waawe nkaiwe. Actually nka waatuha chance ngu twije tumwakiire obushaato nibwerera. Tuze omuriiwe otwakirire omukazi waawe na hug emwe empango eri universal one two three enter aha bambe Ahagati aho waataho amahuri g'enkoko nigasya kitaraariire. Niinyenda kukushaba onyikirize Esther Kandi Kachaina akuhereze entebe yaawe omu komu mbwenu akushitamise. Kiri obvious ngu nobaasa kweshitamisa kwonka ahabw'ekitiinisa ky'obunyankore, ky'obutooro, ky'obukiga akuhe entebe. Mushitamise bambi. Nahisi toku akwekoza noshusha ngu takagyendaga omu taxi. Da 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 reeba obutesi. Yeah. Kachaina noyenda barakushitamisa omushaija noyeyiiya toa viatu okaa chini. Haine ekigambo kyaiza kuntomera aha eky'obutesi. Ya, omukazi oyo yaateta gye waaba noomushutamisa. Haza naahurira naaba moved kugira ngu nyete Javan abeeshongorere ekyeshongoro ky'omutesi reero mbwenu hati aho tutandike gye. Javan, omutetsi, rugayo, rugayo. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.